Bonzour. Azordi, tit mo zistwar se Lamour napena pri. Enn planter ti pe vann bann ti toutou. Li ti ekrir lor enn pano divan so lantre ki li ti ena kat ti toutou ki li ti pe rod vande. Kan li ti pe koulout pano la, li'nn santi enn zafer ti pe ris-ris so linz. Letan li'nn gete, li'nn trouv enn ti garson. Garson la inn dir li, "Misie, mo le aste enn ti toutou." Planter la souy so transpirasion ek dir garson la, "Be, sa bann ti toutou la, zot bann chien de ras, zot kout ser." Ti garson la res pans-panse. Apre, li fouy-fouy dan so pos. Li tir inpe kas ek li donn sa planter la. "Ena 300 roupi ladan. Li pou ase pou pran enn toutou?" Planter la dir li, "Ale, korek." Lerla, planter la sifle enn kou. "Vini, Doli!" Doli galoupe, sorti dan so ti lakaz ek so kat tipti deryer li. Ti garson la apiy so latet ar baraz, lizie pe briye. Letan bann ti toutou pe vini, garson la inn trouv enn lot zafer ki ti pe bouz-bouze dan ti lakaz la. Dousma, dousma, enn lot ti toutou, pli tipti ki lezot, nek perse. Li ti pre pou tonbe letan li ti pe sorti. Tipa tipa, li'nn resi vinn pre kot so bann frer ek ser. Li'nn fer seki li'nn kapav pou ratrap zot. Ti garson la montre sa toutou la mem ar so ledwa ek li dir, "Mo le sannla la." Planter la vinn kot garson la ek li dir li, "Be, mo garson, pa pran sannla la, parski zame li pou kapav galope ek zwe ar twa kouma sa bann lezot ti toutou la." Lerla, ti garson la fer enn pa deryer ek li koumans retrous so kanson. Ler gete, ti garson la ti ena enn fos lazam an metal ek enn kote soulie spesial pou sali pie la. Garson la lev so latet, get planter la ek li dir li, "Gete misie, mo mem mo pa kav galoupe. Ti toutou la pou bizin enn kamarad ki pou konpran li." Misie la, larm dan so lizie, li pran ti toutou la dan so lebra, li donn li ti garson la. Garson la dimann li komie kas li bizin done. Misie la reponn, "Pa bizin, gard to kas. Lamour napena pri." Ena boukou dimoun dan sa lemond la ki bizin soutien lezot dimoun. Si zot panse ki dimoun pe evit zot akoz zot pena enn lekor atlet, oubien ki zot tard tarde pou konpran, ou pou ninport ki lezot kalite rezon, napa trakase. Zezi inn vinn lor later pou donn lamour tou bann dimoun ki santi zot rezete. Bondie ena enn plan pou to lavi e li telman kontan twa ki li finn sakrifie Zezi, so sel Garson, pou pran tou to bann pese ek donn twa enn nouvo lavi. Wi, li kontan twa ek li anvi sanz to lavi. Aksepte li kouma to Sover e to pou ena enn vre kamarad. Bondie beni zot. Si zot anvi dekouver plis lor seri Enn zour, enn zistwar, al lor sit www.365histoire.com. Mo bann kamarad, zot santi zot ankouraze par sa video la? Ena ankor boukou zoli zistwar baze lor bann fe reel lor mo sit web ki bien aksesib. Ena osi sink liv 365 istwar ki disponib lor papie ou an dizital. Pa tarde, pas zot komann zordi mem, livrezon a domisil san okenn traka. Si zot ena kestion, ekrir mwa lor contact@365histoire.com. A biento.